Iti Masakbayan. Di napalabas, nabarayuboy ni Nova ang asawa tibak ng anegosyante, ani William. Kanayon da ang makumikom iti negosyo. Isu ani Talia, ti kanayon ang mga sasikaso kan ni Richard nga anak da. At damat dua nga anak ni Talia. Ngam nagsasadot da gitoy, awan trabaho da. Gaputa masadot da nga agsapol iti trabaho. Iti may sangal daw, simang pati amo ni Talia. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas anapauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, di masakbayan. Hintaman iti ayan na. Kuna ni Talia ama sakit ka no. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Inulbudan na ta ni Talia. Ayan na kadi. Ilepas na pa iti daldalusan na ijay minuyungan. Kasarita ta iti nalapat no umunag. May samot dayta ngagsungbat. Hello, Nana. Nakawag kayo, Met. Apay ka di? Ayan mo kadi. Makapumpungtot ni Papam. Imbagak ama di marikrik na iti bagem. Imbagayam at gayam, Nana. Awan parikot. Agyanak dito'y ayan ti barkadak. Naragragsak dito'y. Ay, mayat ka din ti bagem, sir. Napanda ngamin iti kwartom katawan ka. Ay, sigurado ama sermunan ta adwa. Napanda ko nam, Nana. Di kagdanag. Adda aramidak. Tapno saan ka may raman. Anya ko mati aramidem, sir. Aghawid kakit din. Basta saan kayo nagdanag, Nana. Adda ak di tayo madamdama. Saan yung ngailak ti gate? Sumre kak tulatan. Bye. Sigamat gayam ti masabat ko barok. Papanam ka de. Mapanak iti family doktor mi, tita. Madingamin ti bagbagik. Apay ngagmay sa ka amapan iti doktor. Ayan ni mamam. Apay adi nakakinadwaan. Makumikom iti negosyo na, tita. Ado mater aramidan ti katulong. Iso Jakon nagpakadwa ngay may. Nakitak itay ti doktor yung nga imo nag iti klinik na. Apay adi mo inawagan ta iso ti imay ijabalayo. Siya kong ti imay, tita. Kababain mat iti doktor. No iso pa ilat ti mapan ijabalay. Saan mat anakaro ti rekrik naik? Uray ko man no nagpakadwa kay ti katulong yo. Aramidan nanto ti trabaho na no makasangpet kayo. Hello, amiga. Nakawag ka man? Nasabat ko ba't ni Richard? Mapan ka no iti doktor. Ha? Napan iti doktor ko nam, amiga? Wen, amiga. Iti klinik ti family doktor yo tinapanan na. Itaman pa'y amakawayas amapan iti doktor ni Richard. Ay takadila nga inaramid na dayta, amiga. Kinagpaiso na, wan, amiga. Saan amakapanday jay, no awan mangkuyog kan ko na? Dakkel matan ti anak mo, amiga. Panawanan, tapno tumakder iti bukod na asaka. Sa bagay, ay kunaklakit din no napanmanan na kibarkada. Kunak no pambarnalaeng amasakit. Asino tinakasaritam? Ni amiga Elisa, honey. Nakita na kano ni Richard anapan iti klinik ti family doktor tayo. Pudno nga rod ti kuna ni Talia, amasakit. Kunaklakit din no kalkaluban na laeng ti kinalangkong ti anak ta. Horasyak, kunak no impambardalaeng amasakit. Kuna ni amiga Elisa, dakkel kanon ti anak ta. Rumbang asursurwan na kano ti tumakder iti bukod na asaka. Nga mawan mo't amo na trabaho. Mait-itid amin akayat na. Iso adi na amo tiyag trabaho. Kasanoon no awantan. Awan pa'y amo na iti negosyo. Tadi namit kayat tinagadal. Tanarigat ka no. Hay, adda ngamin kol-kol na ti utak na. Nabambanugak ka nagayayam iti basketball. Nangabak kayo ka di, Manong? Tay balatok na rudan, ah.
Ingkang arod matagluto. Ay, awan ni nanang agluto. Iyag mo nga rudon ti balatok, tay nakon. Ngam no awan, di ure awan taglutluto. Anya, ewan gayam. Saan ka nagbirok iti trabaho man kunan ni nanang? Napanak, ngam masapol ka no nga da experience. Awan mo't experience ko. Anya? Amin ka di apag-applyam, kat masapol ti experience? Wan mat. Makapadismay at agbirok iti trabaho. Makabannog pa'y kit din. Ada kamot gaya man sa Richard. Anya ka diti inaramid mo ako nam. At dandabapam di taunag. Talaga ka diyan napanday iti kwartok, nana? Wan, madanagan ako na itaimbagak masakit ka. Idi napanda ka kinita iti kwartom. Awan ka mod, sir. Di kag danag. Anda reseta ti doktor. Napaanak iti doktor, nana. Ay nalaing ka talaga iti kalukwan, Sir Richard. Kunam itay nga da ka iti ayan ti barkadam. Ita, kunam manen anapat ka iti doktor. Agyaman ak tayo niyawag mo, iso napaanak kadagos iti doktor. Gaputa medyo mayatiriknak, apa aman na pinagtumarnak, rimwarak. Alangarod, sir. Ingkan agpakita ka da papam kan mamam. Adda ka di mo't nalakom nga alahas mo? Wan, honey. Mayat nga agpaiso ti aglako iti alahas. Imbag tasyak tinakagatang kadagiti alahas ti amigak. Anapan ijay abroad. Saan ka diya sigur nga glaklako iti alahas na diyang amigam? Wan, ngam kinay kayat na ngayon lako kanyak. Si madot siguro nga glako. Adan samat ngamin sakit na. Mapan ka no agpaagas ija abroad. Ha? Nakaamuam iti da ita. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Kabagyan na ti may sakadag iti empleyadok. Kas tagayam. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Amigam, ngam di mo amo ti kasasaan na. Kaawatan, asaan kayo close? Ngabi dinaglako iti alahas. Siyak mo, tinawagan na. Nangag ko ti saritaan da mamakan papa. No kasta, alahas ti linaon ti attache case iti lamisaan. Ay, padasak mamati aglako iti alahas. Mangalak iti alahas iti attache case. Anya nga ti aramidak. Tapnusan amadlaw. Nga danaksay iti alahas alako ni mama. Oh, agpakadak nga dapapanak. Iti kasta, saan asyak ti mapabasol no kas pangarigan. Agpaiso ka di anapan kay ti Dr. Richard? Day tatipod no, papa. Ato iti reseta ti doktor. Ginatang konti agas ngayon reseta na. Pudno ka di tindanon da kanyak, amapmapan ka kano iti resto bar. Simuro taklaan na minsan, papa. At ang amin nagkasangay akaadalak. No ingaid mo kumatya agadal, tapno makaturpos ka. Saan man? Panay bagsak amin agradom. Di na kaawatan iti pagadalan no makita da bagsak amin agradom. Diyak man amo, papa. Ipakpakat ko mati kabalak. Ngam saan lat ta asumrak iti ulok ti adal. Anya nga ron ti pagbanagan ti biyag mo. Kasano, no awan kamin. Kastam latan, aglaklakay kalatan nga awan muna. Ti amuda, kat awanak dito balay. Libasak ti mangala iti alahas iti attache case ni mama. Aday ta. Nakaalak iti sumagmamano nga alahas. Mapanak iti balay ti barkadak. Ilamang ko iti bag ko ti alahas na alak. Di dalakit di madlaw adagos ti kawan ti alahas. Mapan ko ibati iti balay ti barkadak dagiti anaalak. Papanam ka di, sir. Agar arudok ka, mat. Anyang agar arudak ako nayo, nana.
Nakita ka ngamin at umalangkiaw, kun kasla da ilimlimangam. Anya ko matilimlimangak. Iso nga rod adinamag ka, tamadlaw ko nga da ilimlimangam, sir. Da ka di papakan, mamam. Nagpakada kon kadakwada nga da papanak. Apay ko mga glimangak ngay. Di ta kayon. Tila may bagbagayo. Ay, sa anak lakit ding agkamali ititignay na nakitak. At dalakit di makagapo. No apay akas di iti jarna apimanaw. Nanang, apay nga abutan niyo ti barokong yo. Bunga la siguro ti panakabandog ko, anak. Mapanak pa iti kwartok tagi na naakpay. Nangan kayo ka din iji balay ti among yo, nanang. Wen, makamu kayo nga agluto iti kaninyo tanabanugak. Sapay awan pay lang ni Ruth. Napanan ay kamsat mo. Apay nga awan. Diyak mo, nanang. Diyak mo, nupod nung agbirbirok iti trabaho na. Amangan mat no sa bali ti sapsapulan na. Sana ibaga nga awan master ka na trabaho. Kasta ka di ti aramid mo. Iso nga atapom nga isumot ti aramid di adim. Nanang. Kaaduan ang managatap. Iso ti adda aramid na. Iso nga atapon na nga iso ti aramid mo ti pada na atao. Kas kumaitian niya, nanang. Kas kumaiti kinaawan pa nagtalak na. No kas jay ka, saan kamot nga rod aba pagtalkaan? Apay nga ado tinaksay iti alahas alakok. Inalam ka di, hadi? Alangan mo't nga agala aklatan iti saan ko ngayong pakada. Diyak pa'y naramid ti kasta. Awan sa bali akadwa tayo dito'y balay. Nabayag akadwa tayo dito'y balay ni Talia. Ngam diyak pa'y napuutan na nagtakaw. Tawan pa'y nakita na nga ado nga alahas at akawon na. Iso nga tangad pa iso. Ang mga damat sa bali anang ikam. Pangikak kumangay asabali. Saan ko nga ilaslasin? No dikat dito'y amin atashi case ti pangikabkabila kadagiti lakok nga alahas. Kita man na nalaing. Ang mga nailaok mo't kadagiti na dumang nga alahas mo. Awan ko naktumat. May salang ti atapak anangala kadagiti alahas alakok. Itaman payasan arimwar ni nanang. Saan ka di pa'y arimwar? Saan anasapa asimrek? Kada mapanak ag jogging. Katrumwar mo na mapan iti trabaho na. Kuna na ngamin iti si Mangpet. Anasakit ka no ti barokong na. Amangan nga rod no saan asumrek ita. Ingkamang kiti damagan. Amangan no kimaro ti kunana anasakit a barokong na. O sige, tamapanak iti ayan na, manong. Nanang, itaman pa saan kayo nasapa asimrek? Ay nalang ko nga nakmatan anak ko. Sige tamapanak, uray naladaw akon. Umawag kayo laangan, nanang. Ibagayo asaan kayo pa asumrek kita. Ay, uwan nga agpaiso. Ay, kaslang amin, nadagsan pa'y laang ti barukong ko. Ti maldita ababaunan. Sana simrak, tanda tinakaw na. Nang loko na tao. Saan gaya mamapagtalkan ti danga? Intunukon indarom ko. Saan yun nga idarom, papa? Amangan no adda pa kasapulan na. Iso nga inala na. Kumaa, no basit lang agatad da dyan. Nagdakal. Tiyawanan pa in. Amom ka di ti balayda, Richard. Jack Penap na pan iti balayda, mama. Ngala, saan tayo na pagtaktakan na dyan nga? Ikaten tayo latan, kas katulong tayo. Hello, ma'am. Imawag ka mo't lang si kang agtatakaw. Agtatakaw? Anya ka diti sasawin niyo, ma'am. Anya nga agtatakaw? Isasaan ka, Simrak? Tanapan mo yung lako titirakaw mo. Saan kayo ang maawatan, ma'am? Nasakit ti barukong ko. Iso sa anak kastrak.
ikarigatak ti mapandita, tapno malawlawagan no anya dayta nga ibagbagayo. Saan kan nga umay? Manipod ita, awanan trabahom. Ha? Awanan trabaho. Nanang! Manong! Ni Nanang! Nawanan iti puot! Anya tinapasamak? Awan puot ni Nanang! Ipantan ni di ospital! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.